Boy. What? Check it. Yo. Njengoba ngisukuma ngizocela ukubonga lesikhathi. Ngale kokusimosha konke ngizokusho nawe ngicela unganginaki. I was hungry, bengazi nokuthi 10 yami. Qeda isigele ngo-2012 ngathi mhlaba khemani. But since then ngisawumahlalelo nempehlo. Ngivuke ekuseni emva kwendlu ngishisa ihlambi lihlaza nje kuphela. Ngake ngafesa nganqena sebengifonela ngamane ngabatshela ukuthi ngizoba call back uma sengigeza. Ngimnyama ngijika nelanga makubanda ngijika nekhathi uyinja umlungu ngisho sengidla nekhathakhatha. Ngake ngazama futhi nokushaya nesicabha ngaxoshwa ekuseni ngathi ushintshi kwindoda yokuqala ngahola impama. I'm fucked yo, I'm really fucked up kusukela ngisemncane ngangidimanda ne-grant yami. Endlini ifriji sebelikhiya ngengide engakanani kodwa akakusenani bayazi ukuthi ubani obheka amafa. Yo, ngifuna u-cash ngiyanqena kodwa ukukhahlela ingubo. Ngikhahlele nje elifana kodwa ngubona umehluko. Vele grand, ngifresh, ezandleni ikhona Nami igesi. ngisaphatha kwamanje but one day ngiyoba grand. Ngifuna u-cash ngiyanqena kodwa ukukhahlela ingubo. Ngikhahlele nje elifana kodwa ngubona umehluko. Vele grand, ngifresh, ezandleni ikhona Nami igesi. ngisaphatha kwamanje but one day ngiyoba grand. Phakathi leli lwembu luthi imali ayitholakali kuphela 3 months ngenatwa hayi cha kholakali. Umahlalela aka mashaya inyoka ngisipana uma ngisebuhlongweni ngoba iphupho lami ukuhlokoza ngingathokoza nami ukuyibona ngibhoza kodwa kunento ethi godla uyohlupheka uyoziyofa uhlupha zafe phenduka uhlupheka zafe kuyimanje ithumbu liyasho kodwa ngizoqhubeka ngichaze no qualifications asikho isipane esingilungele ngisho ngifuna ukuvolontiya akuvumi bangamukele ngibhada ngazo zonke indlela ngizame yonke imizamo ngidayisa insangu ngithola imali ngiboshe ngimokole ngayo ngabe life i-unfair noma imina nebhadi nesiphaza samasindawo amasomali angimise kabi igrosi yangena kamakhelwane lutho kwami mangintshontsha ngiyabanja izolo ingishaye kwesi-30 forum. Ngifuna u-cash ngiyanqena kodwa ukukhahlela ingubo. Ngikhahlele nje elifana kodwa ngubona umehluko. Vele grand, ngifresh, ezandleni ikhona Nami igesi. ngisaphatha kwamanje but one day ngiyoba grand. Ngifuna u-cash ngiyanqena kodwa ukukhahlela ingubo. Ngikhahlele nje elifana kodwa ngubona umehluko. Vele grand, ngifresh, ezandleni ikhona Nami igesi. ngisaphatha kwamanje but one day ngiyoba grand. Ngifuna u-cash ngiyanqena kodwa ukukhahlela ingubo. Ngikhahlele nje elifana kodwa ngubona umehluko. Vele grand, ngifresh, ezandleni ikhona Nami igesi. ngisaphatha kwamanje but one day ngiyoba grand. Ngifuna u-cash ngiyanqena kodwa ukukhahlela ingubo. Ngikhahlele nje elifana kodwa ngubona umehluko. Vele grand, ngifresh, ezandleni ikhona Nami igesi. ngisaphatha kwamanje but one day.